E kare mai hoki mai anō ki te karere i tēnei rā, i tū te tuarua o ngā poukai o te tau i te marae o Kōkōhīnau i Te Teko i ngā rangi whakatā nei. I reira ō tātou haumi, ō tātou hoa o Pūkāea e whakaahua ana i te kaupapa. He pōhiri rangatira ki a Te Arikinui Kuini Ngā Waihono i te pō. I tēnei tana poukai tuarua ki te marae o Kokohinau. Ko te kupu o te rā, tū mua tū muri, ka hao te rangatahi ki tua. Tēnei rangi ko koe tēnā, Whakatinanahia nei te kupu a te rā. Ahakoa te karawhiutanga o te marangai, i eke tonu te kaupapa ki te taumata i tūmanakohia ai. Me uaua ka maumahara i tētehi rā e pēnei ana te ua kōpatapata. I te nuinga o te wā ko te raumati, ko te whiti mai o te rā, ko te pakapaka o te tangata, ko te werawera o te rae. Heoi anō, ko te āhuru o te whanaungatanga e whakamahana mai ana i te tangata. He whakaaro nui tēnei mō tēnei rā te poukai. Koia hoki te pai koe 63 tau e tū ana i runga i tēnei marae rā o Kōkōhina. Me kī rā te poukai tuarua kei roto i te waka o Mātaatua. Ki hono anō hoki tātou te huna ora ki a tātou, e kui mā e mihi ana. E kī ana ko tā te poukai, he whāngai i te pani, te pouaru me te rawakore. Heoi ko tētahi aronga nui o te rā, ko te poipoi i te hunga rangatahi kia rangatira ai te tū. I kite ake tātou i te pōhiri, muia ana te marae, te mahi a te ranatahi, ā, me kī, te reana rangatahi o Mātaatua mai ngā kurī a Whārei ki Tihirau, koia tēnei te whakatinanatana o te kupu o te rā. Uia rā ngā pou o tōku whare, ko te whakairinga o te kupu, ko te whakaekenga o te kōrero. Kōrero ana au mō ngā rangatahi, ā, me pēhea mātou e taea te tautoko me te taunaki i ō mātou marae, hapū anō hoki. Our rangatahi don't want to be told what to do, neither did we when we slept at this marae more than 30 years ago. Ko te poukai anō hei tūāpapa mō ngā karere o te wā, pērā i tā te uri o Te Pahipoto, tā Tānia Waikato, whakaputa i tōna kōrero ka tū ia hei kaitono mā te pāti Kākāriki. Porotiki mai, kaupapa mai, whenua mai, wai mai, whānau mai, katoa katoa ngēnā kaupapa i roto i ngā whakahaere kōrero o te poukai. Tino harikoa te ngākau ki te hoki mai ki te kāinga i te rā nei nā te mea he kaupapa tino whakahirahira tēnei, ā, he tino hōnore nui ki ahau ki te tū mai hei kaikōrero mō te rā nei. Nō te tau 1963 te poukai tuatahi ki te marae nei, he mea tono e Eruera Manuera rāua tahi ko Maharaia Winiata. Ko te hiahia o te hunga rangatahi kia ū ngā reanga e pīhi ake ana ki te ōhākī a ō rātou kaumātua. Kei te pirangi au ki te akiaki i ngā rangatahi, ā, ki te haere mai ki te tautoko, ā, kia taea te ora ai ngā mahi a kui mā a koro mā, kia kore e ngaro. Ahu atu a Te Arikinui me tōna tira ki Rātana hei te paunga o tēnei wiki. He Roni Waikato, Pukaea.